Goal Wolves, kaya pa yan. 16 lang yan, salaksak mo na. Tangina mo, naagaw pa par. Ala ka, libre na naman si Joker. Joker! Namumuro ka na, Joker. Namumuro ka na. Saan ka ba nakatira? 18, 7 minutes na lang. Ano bang ginagawa niyo, par? Let's go, abol tayo. Kaya pa yan. 7 minutes pa yan. Screen. Laksak. Alley-oop. Op. Edwards. Nice fake. Laksak. Side step. Nice. 16, depensa lang, kaya pa yan. Depensa lang kay Joker, Rudy. Ayusin mo naman, defensive player of the year ka. Ay, naku, libre pa si Porter. Rebound, okay, kay Edwards sa kagad. Okay, tayo basket, screen, Rudy, screen na. Okay, ISO na, kaya yan. Oh, basic na yan ha. Okay, good basket. Keep it up, ganyan lang. Kaya pa yan, walang susuko pare. Yung oras gumagalaw, wala pala sa ano pa. Yan, babayaan niya, walang shooting yan. Joke lang. May shooting pala par. Tay tayo dyan. Basket tayo, Bawi ka agad. O, Rudy, salaksak na. O, 4-3. Nice one. Bawi ka agad. Let's go, Wolves. Let's go. Mahaba pa yan, 5 minutes pa yan, pare. Tatlong tres lang yan. Tignan nyo. Balik kay Joker. Rudy. Sa'yo yan, Rudy. Taas ka may Rudy. O, rebound. Nice one. Bigay na. Okay, push ka agad. O, laksak na. Foul. Counted, walang foul rep. Grabe naman. Uli. Raksak. Nice. Free throw, dalawa. Pasok mo para 10 na lang, Towns. Pasok mo, 2 free throw. Oy, si Ninong Commissioner, oh. Ninong. Baka naman, Ninong Kume. Ayan si Ninong ko, guys. Babalik yan, okay? Tigasan mo, Towns. Tigasan mo. Uli, nice one. Patirahin mo yan, walang shooting yan. Chamba lang yung kanina. Taas kamay. Nice D. Putang ina, pumasok pa! Ayup ka, Vikings! Ang swerte mo! Basket tayo, Nice one. Alaksak. Nice one, pasok mo. Nice. Depensa lang. Mabilisan lang. Yung oras gumagalaw, inbound pa lang! Tang ina talagang yan, oh! Wala! Nadaya ka talaga, Joker! Huli! Depensa. Taas kamay. Dalawa na kayo dyan, ha? Baka di nyo pa madepensahan yan! Lapit ka na! Okay, bigay na. Alaksak, Reid, salaksak. Pasok mo, Reid. Ay! Ayaw! Ayop! Damot naman ang ring. Depensa lang. Pick and roll na naman yan. Oh. Pick and roll yan. 5 seconds, shot clock. Titiran yan. Taas ka ba, Rudy? Nice one. Putang ina ka talaga, Joker. Tawagin nyo na si Batman! Hayop si Joker! Bakit ganyan yung kamay mo, pare? Bakit ganyan yan? Anong meron sa kamay mo, animal ka? Mukhang kailangan na rin humawak ng kabayo, ah. Hawak na rin yung kabayo. Aray, depensa naman tayo! Uy, Rudy! Ang ina ka, Jamal, sumasabay ka pa, hayop ka talaga? Jamal, animal. Ngayon ka pa sumabay sa puntos. Basket naman tayo, pare! Edwards, ano na? Di ka na anak ni Jordan, anak ka na ni Joan, ah. Bulturok ka pa, Reid. Woo! Utang ina nyo, talaga. Maghihirap ako sa inyo, yung Wolves. Hayop kayo. Woo! Ang ina, talo na naman. Joker, tama na! Oh, push na. Push ka agad. Tira, tres tayo. Edwards. Ang ina. Wala nang oras, pare. 15 seconds na lang. Kailangan nyo dyan sa Tracy McGrady. Wala naman kayong team-up. Tangina nyo. Pero kayo, tibak. Hayop. Tibak kayo sa Boracay. Ay, nako. Ina! Woo! Alo na naman, Wolves. Nangyari sa inyo, pare. Tira, tres. Bulturo ka talaga. Wala na, par. Talo na naman, oh. 97, 112, tambak, 15. Inang yan. Rudy, dapat sa'yo, isoli mo na yung Defensive Player of the Year trophy mo, eh. NBA, bawiin nyo yung trophy kay Rudy. Tangina neto ni Rudy Gobert. Hindi mapigilan si Joker, eh. Ginagawang praktisan si Rudy ang puta. Ayop ka. Defensive Player of the Year. Di wala ka man ang ginawa kay Joker. Animal ka, 40 points, oh. 10 0 turnover. Ina nyo. Ah!